Lakha 21 Langpher constituency keparlo Sikari Gate Hidibonglong pathu aklam along football kepathu kachepate kangpupon along kechengsi kepathupon a-team mate ateran amen lake Monsters FC lapen Hooligans FC atum angbongsi kepathu chepateponlo. Bangso kepathupon ahut Hooligans FC atum kethekchet ajok goal 2 pen Hooligans FC atum aphan thaponsi chepahaiponlo. Bangso football kachepate kangpupon along aluhi sarpo aman pen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe chetongdun. Aluhi aman pen Bokolia LAMPS abarim Chairman Mohesh Ingti, UCF Advisor Rupsing Taro, UCF amaiphu Bisnu Rongpi, UCF chunbang Joykim Taro lapen bangso along kepathu kelang charipon atum mate referee Joykim Taro, Lunsi Tokbi lapen ari sangho atum ahin pensi langponlo. Chinghe Langbong Club ahin pen kethanpon ateng ke Sikari Gate Hidibonglong pathu aklam along football kepathu kachepate kepamanpon along ke nahok penle kevang pusitame kachepatedunji avarsai do. Lapen labangso football kachepate lake patumi pensi kechenglang. Bangso along joining fee lake sika 2,200, laso along best team, discipline team lapen prekjam anong-e do. Non amat Terang 15 si amen chethap-on chotlang. Lapu-an sose amen nangkachethapdunji angring sitame dolang pusi thanpon. Alo mesen lang handa tero pi parchuklo. Itum hala son apor pi dalang bidi seroi terap kipi pota. Lasi non dak abangke pini pensi chengponlo. Lasi kadokave la player atum aphan nahok pen ta join me, laso pine along ke Sikari Gate non kepathu aklam along ke nahok ta join me, nahok pen ta vang me. Lasi kadokave atum aphan choningrilo mane kerapji aphan, ba nelitum pathu rap pen ta kecherap aphan. Bangso along EM Madhuram Lekthe ahin pen kaningjepon ateng ke ove kimi atum kepathu ahin ansose kepaprangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ardi piponlo. Kevangjilang arni sitame piponverpo lapen Langpher along kepathu ahin aning kehang atum along kaike karjapdun thipji aphan kachesik dolo pusi thanpon. Anat pena nelitum kachung thekpon longlo. Ladak Sikari Gate ahavar kadokave ta theklonglo. Pathu a-field ave puta pune do pusita pune a-field abang do sita thiu-e. Puvoiphit sitame ladak a-local leaders atum alanglitum kematha karsik ajoksi dak ahavar laso arong ansose kepathu nat mate ove kimi atum aphan isi awareness kipi asonlo kepathu nat. Alanglitum lapuson kepathu kibipon apot neli ahin pen alangphan suri suri kachoro pajirlo. Lapen ke kevangji arni an sitame nelitum ansose ladak mesen kepachingthur ponji aphan ta neli. News Desk Report, Karbi Anglong Live.